Abazonxila intshela abantu susizikhokha emqombothini. Abanothi siyabaqhela xa sikhupha izipoka wardrophini. Singomosisi abahlangula intsapho zibuye ezingenasifo. Ngemistake eyodwa silifumana ilizwe lesithembiso. USathana wacela uYobhi wamphiwa ngesandla. Kwaze bani basicelwanga nathi bamasigibisela umngculaza. Eyona nto iphambili ngukujika amanzi nangamatye sifuna izonka. Le ncwadi isenza simcapukele umfazi xa simjonga. Ithi isono sokuqala emyezweni seza ngomfazi. Kanti kwangumka Samsoni owacheba phansi komnqwazi. Ithi umka Potifaro wayezifunela ngesondo. Kanti noYobhi wathukwa inkosikazi ngokungabi nangqondo. Qhamani nande ukuze nuzalise lo mhlaba. Sizofana njani noYesu kodwa wayengenamntana. Makucace ba yeyona mistake ukudalwa kaSathana. Khandixelele sokonwaba njani kuzulu elingenamtshana. Abazinikeleyo kulento basahlala emikhukhwini. Usenamanxeba ezandleni akho nto perfect ezulwini. Wayengenangoqumbu uSathana kukho isihoga sibekelweyo. Kukhunyana intanda apha endlini kodwa ayikho kuphela kozelweyo. Bafikela esonweni kodwa bazalwa bengazi. Nezimumu zinyanzelwa ngenguquko zathengwa ngegazi. Kuthiwa wathi mayidlule le ndebe angenzelwa mfesane. Zaziwa ngubana wayezithetha wayeyedwa eGetsemane. Abafundi banamagama esilungu mabasivezele imfihlo. Eloyi Eloyi akafumaneke uyihlo. Abafundisi mabatsho.